ma fatta cacassotto ma io pensavo si fosse buggato ho detto ma sei buggato no ma per un momento sono andato con con l'intenzione sai che ti spalla meno di chissà guarda guarda mamma mia guarda pizzo ci bagniamo ah mi fa ridere e sca a giocare io ce la so scemo io non ci siamo più compiti qua si ma non ho giusto stiamo vedendo una serie tv tutti quanti insieme ah perchè ah battaglia no vado Marco vai ho l'arribaggio cazzo escape me what the fuck thank you baguette why help me the captain must care hello there bastard in England oh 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 c'è stato crin una pushata cosa? ma che è sto bug fra ma che? bastard prussian suck my dick bastard don't kill me bastard suck you fuck you ahhh it's a baby girl it's a fantastic like a plastic oh oh no it's a body oh it's a body it's a body oh yeah ahahahahah ma a cassavo dagli inglesi che che ti doveva fare la tab? voi non lo so qualcuno vale non morire oddio oddio ma adesso non c'è brutto comunque con tanta vita e vale ferma un attimo guardami ma ha rotto il cazzo tutto il game questo mi sta sempre dietro ahahahahah oh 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 yeah it's a body it's a body oh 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 sucka medic i kill you no no no